مرحبا. في هذا الفيديو غادي نقسمه الى جزئين. جزء نقدم فيه واحد المجموعه ديال المعطيات الجديده في هذا الخبر باللغه العربيه، وغنتبعوا في الجزء الثاني باللغه الفرنسيه مزيد من التفاصيل حول هذا الموضوع. فشركه بريطانيه كتعلن عن وجود احتياطي ديال النفط اللي كيتقدر بملياري برميل في حقل إنزجان. فالشركة هي أوروبا والغاز البريطانية أعلنت رسميا عن انطلاق عملية استخراج حصة في رخصة حقل النفط بمنطقة إنزجان البحرية التي تحتوي على أكثر من ملياري برميل من المكافئ النفطي. وتستعد الشركة حسب ما أعلنت عنه عبر صفحتها بتويتر للشروع في استخراج النفط بحقل إنزجان قبالة سواحل أكادير، وذلك في إطار عقد إيجار تسيطر الشركة على 75% من أسهمه إلى جانب شركة المحروقات العامة اللي عندها 25%. وقد منح للشركة التصريح الواسع الذي تبلغ مساحته 11228 كيلومتر مربع في سبتمبر 2019، وقد نجحت بالفعل في تحديد حوالي 30 موقعا يحتمل أن تحمل الكربونات. ومن جهة أخرى، علاقة بالاستثمارات المتعلقة بالتنقيب عن الغاز والنفط بالمملكة، كانت الشركة البريطانية ساوند إنرجي قد استأنفت نشاطها مع مطلع السنة الجارية 2021 بعد تعليق أعمالها بسبب جائحة كورونا كما شفنا في فيديو سابق. إذن فبعد الإعلان عن احتياطي ديال النفط بأكادير، المكتب الوطني للهيدروكربورات والمعادن كيدخل على الخط. أفاد المكتب الوطني في واحد البلاغ ديالو بأن الشركة البريطانية أوروبا والغاز تمتلك رخصة التنقيب في إنزجان قبالة سواحل مدينة أكادير بشراكة مع المكتب. وأوضح البلاغ ديال هذا المكتب اللي توصلنا بنسخة منه أن الأشغال الجيولوجية وتفسير المعطيات المتاحة، يعني الجيولوجية والنشاط الزلزالي الثنائي وثلاثي الأبعاد والآبار القادمة، هذه كلها مكنات من تحديد عدة احتمالات اكتشاف تقدر مواردها المحتملة من قبل الشركة بملياري برميل كما قلنا سابقا. وسجل المكتب أن الأمر يتعلق بموارد محتملة وليس باحتياطات مؤكدة. وأضاف المصدر ذاته أن عملية التنقيب ستستمر بأشغال محددة وتكميلية لفهم أفضل للنظام البترولي واستهداف أحسن للبنيات التي يتعين حفرها. إذن في هذا الصدد كذلك أشار المكتب إلى أن الشركة صاحبة الامتياز أوروبا والغاز أطلقت عملية البحث عن شريك تتقاسم معه التكاليف المتعلقة باستثمارات فترات التنقيب المقبلة، بمعنى أن هذا الإجراء كما يؤكد المكتب أن هذا الإجراء الذي تلجأ إليه الشركات من كافة الأحجام هو إجراء شائع جدا في مجال التنقيب عن النفط. وأكد المكتب الوطني كذلك للهيدروكربورات والمعادن أن شركات النفط المدرجة في البورصة ملزمة بإصدار إعلانات لإبلاغ المستثمرين والهيئات التنظيمية للبورصة بشأن الأنشطة ديالها. إذن هذا هو اللي جاء في البلاغ، بمعنى أن ما قالته وما أعلنت عنه الشركة البريطانية عن وجود احتياطي ديال النفط اللي كيتقدر بجوج المليار ديال البراميل في حقل ديال إنزجان المنطقة ديال سوس، فكيأكدوا المكتب الوطني بصفة رسمية
بمعنى أن المغرب قريبا سيدخل إلى نادي المنتجين للنفط. إذا هناك إمكانيات، كذلك إمكانيات أخرى كبيرة جدا اللي الآن بدأ التنقيب بشكل جدي، وكاين حتى في الصحراء المغربية كذلك كاين يعني بوادر حسب بعض المعطيات التي استقيناها من هنا وهناك، فكاين بوادر، ولكن الظرف الحالي لا يسمح بتكثيف يعني البحث والتنقيب في هذا المجال. وكاين كذلك فبالإضافة الغاز يعني المسال اللي كاين في تندريرة وأيضا في المنطقة ديال الغرب في لاله ميمونة وغيرها. فبالإضافة إلى الغاز هناك الآن النفط اللي المغرب غيصبح كذلك من المنتجين للنفط. فهذه الأخبار في الحقيقة هي أخبار مفرحة وينتظرها الجميع، ولكن كيبقى الشيء الأساسي الذي يجب أن يعم الوطن، وهو أن هذه الثروات ولا يقع كما يقع في الفوسفات، فهذه الثروات يجب أن تشمل جميع المغاربة، وأن يكون هناك تقسيم عادل للثروة. فلا بد من الوضوح والشفافية في مثل هذه الأشياء هذه اللي في الحقيقة كتخلي المواطن لا يعير اهتمام مثل هذه الأخبار إذا لم يكن ذلك قد ينعكس على الحياة اليومية للمواطن والحياة المعيشية، بحيث أن المغرب مازال كيعرف واحد الفئات كبيرة اللي كتعاني من الفقر والهشاشة، وأيضا حتى الموظفين اللي هما الطبقة الوسطى ديال البلاد. فهذه الطبقة الوسطى انقرضت بفعل الغلاء وبفعل يعني واحد المجموعة ديال السلبيات اللي كيعرفها الاقتصاد الوطني، بحيث أن هناك كمشة من المنتفعين بالخيرات ديال البلاد، ولكن السواد الأعظم يعاني من التهميش ومن الفقر ومن الأمية، وهذه أشياء لم تعد تليق بهذا البلد اللي غادي في إطار ديال التطور، واللي غادي يصبح قوة إقليمية بفعل واحد المجموعة ديال المكتسبات الجديدة. إذا غادي نشوفوا نتبعوا هاد الفيديو باللغة الفرنسية اللي كيعطي معطيات كذلك قيمة ومعطيات إضافية حول ما أوردته هنا في هذا الخبر. إذا نتبعوا هذا الفيديو هذا، وكنتمنى أننا دائما نتواصلوا بهذه الطريقة يعني المفرحة. Salam à toutes et à tous, donc aujourd'hui on va revenir sur la découverte d'un important gisement de pétrole par la compagnie britannique Europa Oil au large d'Agadir. La compagnie a découvert dans l'une des 5 zones qu'elle prospecte un potentiel d'extraction brute de 2 milliards de barils, ce qui est énorme. Donc 2000 millions de barils exploitables, avec un prix du baril qui tourne autour de $70, ça fait potentiellement 140 milliards de dollars de richesse pétrolière, ce qui est l'équivalent du PIB du Maroc. Pour vous donner une comparaison, les réserves prouvées de pétrole de la Grande-Bretagne s'élèvent à 2500 millions de barils, donc 2,5 milliards de barils. Donc on se rapproche du potentiel pétrolier d'une région comme l'Écosse, ce qui est excellent, c'est une très bonne nouvelle. Et ça n'est qu'un début, car la côte atlantique du Maroc partage les mêmes caractéristiques que certains réservoirs importants découverts au large du Ghana et du Sénégal, mais aussi du Newfoundland au Canada. Le Maroc était rattaché à la région du nord-est du Canada pendant la Pangée, durant la Pangée, donc la période où tous les continents étaient rattachés. De très importantes réserves de pétrole ont été découvertes au large du Newfoundland, 10 milliards de barils, et ainsi que d'importantes réserves de gaz, plus de 13 milliards de pieds cubes de gaz.
Donc le Maroc a un potentiel énorme qui devrait attirer de nombreux investisseurs étrangers et faire du Maroc un acteur important dans le secteur des hydrocarbures. Avant cette découverte, les réserves du Maroc en pétrole s'élevaient à seulement 65 millions de barils. Donc on est passé de 65 millions à plus de 2000 millions de barils avec cette découverte. Ces 2 milliards de barils pourraient à eux seuls subvenir à la consommation nationale du Maroc pendant de très nombreuses années. Europa Oil a entamé les démarches pour trouver des financements pour exploiter ce gisement. La compagnie a un contrat à 75-25 avec l'Office chérifien des hydrocarbures et elle devrait vendre une partie de sa part à un géant du secteur pour pouvoir justement exploiter ce gisement pétrolier. Contrairement à ce que beaucoup pensent, le ratio 75-25 n'est pas forcément mauvais pour le Maroc. Ce ratio sera très certainement révisé grâce à cette découverte car désormais le Maroc est un marché à fort potentiel pour les compagnies du secteur pétrolier, ce qui lui permet de renégocier les prochains contrats à l'avantage du pays. En gros, on n'a plus besoin de prouver que l'on a du gaz et du pétrole grâce à cette récente découverte. I mean, just a couple of words about it. It's a very exciting license offshore Morocco. It's on the same trend as the West African discoveries that have been made up and down the west coast of Africa over the last few years, both in oil and gas, similar geological horizons. So it's an exciting area to work in, very welcoming. These are, very large prospects that we're looking at. We've got over 2 billion barrels of prospectivity that we're working on there. Nothing we've seen is under 200 million barrels in size. So it's significant. And it's a country which is taking its ESG responsibilities very seriously. Il faut aussi que vous réalisiez que l'exploitation de ce gisement va nécessiter des dizaines de milliards de dollars d'investissement par l'entreprise Europa Oil. La compagnie va devoir construire elle-même toutes les infrastructures. Les plateformes pétrolières vont devoir être construites sur place, ce qui va créer des milliers d'emplois au Maroc. Des ingénieurs vont devoir être formés. La compagnie va devoir forer les sous-sols, faire venir des bateaux spécialisés qui nécessiteront des centaines de millions de dollars de frais de fonctionnement. La compagnie va aussi devoir créer toutes les infrastructures portuaires justement pour stocker et exploiter le pétrole à l'étranger ou vers les raffineries du territoire marocain. Donc c'est potentiellement des milliers d'emplois créés dans la logistique et le transport de la ressource justement. Et c'est aussi des taxes, des millions de dollars de taxes qui vont revenir aux caisses de l'État. Plus généralement, le Maroc pourra enfin développer son industrie chimique et renforcer son secteur de la plasturgie. On a désormais du pétrole, beaucoup de pétrole et beaucoup plus de pétrole qu'un pays comme la Turquie par exemple. Les réserves de la Turquie s'élèvent à 316 millions de barils. C'est donc une très importante nouvelle pour le Maroc qui devrait ramener des milliards de dollars de recettes supplémentaires aux caisses de l'État, qui devrait permettre de financer plusieurs grands projets d'infrastructure, notamment dans le solaire. On imagine que l'État va pouvoir utiliser ses ressources en taxes supplémentaires pour financer des